Praise be our Lord Jesus Christ. Ishwar la nam te morom kuria bhai buni khan, sathi sathini khan, aji ami khan aro ekta alag topic janibole koshish kuribole ase. Itu ki ase koile, ami khan la girja te, Holy Catholic Church te, sabse sundor, sabse bhal niyom ekta thaka toh, church pra tai la faithful manu khan ke kinika hoile rasta bhal te jabo, kinika kurise koile ami laga vishwas etu bhal pra cholabo paribo, etu A to Z bhal pra di kena ase. Alag alag phale bi ahe, hoile bi moi kobole thaka toh sabse bishi toh hoile Catechism of the Catholic Church para ahe laga kobo. Alag phale toh hoile Code of Canon Law, etu church laga law phale bi ahe. Hoile bi iman dangor discussion kurina ami khan nabujia laga nakobole karne ami khan nijor kina kuri kena bujibo paribo, kinika kuri kena cholabo paribo, etu hi kobole koshish kuribo. Etu ami khan precepts of the church koa toh, etu ami khan la girja te kinika kurise koile etu guideline nishina cholai kena ami khan la vishwas dangor hobo, vishwas sundor hobo, etu hi cholabole karne ami khan ke guidelines nishina ekta precept of the church dia toh sabse age number 1 te hoile, "You shall attend mass on Sundays and holidays of obligation." Etu Christmas nahole Easter nahole etu solemnity alag alag, especially the solemnity of Blessed Virgin Mary, etu solemnity of Assumption of the Blessed Virgin Mary, etu khan feast te holiday thaka time te church para ami khan ke remind kure toh, etu din te hole ami khan ji hole bi mass te ahibo lage. Kile ase koile ami khan laga Christian laga vishwas, ami khan Catechism of the Catholic Church te hunia nishina, etu Eucharist hole ami khan laga shuru, ami khan laga last, ant. The Eucharist is the source and summit of all our Christian faith. Etu pra ami khan Eucharist te nahise koile, ami khan Eucharistic celebration tu napunjise koile, ami khan alag alag prarthana kurise koile bi, etu hi sabse dangor ase. Etu pra church pra ami khan ke remind kura toh, ji hole bi para tak etu holidays of obligation tu hole Eucharistic celebration, etu mass te ahi kena, etu Ishwar laga body and blood etu sharing kuri kena ami khan laga faith, spiritual life etu age te loi jabo hoi kena ami khan ke jania laga etu sabse number 1 ase. Number 2 tu aha toh aro ami khan ji hole bi ek bar toh sal te confession te jabo lage. "You shall confess your sins at least once a year." Etu sabse bishi aro ami khan la majo te bi etu olop etu mistake hoi thake. Etu mane ek bar confession jaise koile hoi jabo, eneka kene bi moi khan ke hude. Etu nohoi. Ekta example koi dibo. Apni bishi duri thake, girja na thaka laga thake, nahole church nai, nahole tate father nai, priest nai, etu laga jaga te hoi ase koile bi para tak sal te ek bar tu confession jabole lage. Koto apni hi rasta banai kena, apni hi koshish kuri kena, apni laga ki paribo, kiman tak paribo, etu hi cholai kena confession te ahibole koshish kuribi koa lagai ase. Nahole confession tu hole para tak kiman bishi bar confession jabo, iman bishi bar to ami khan laga life to bishi khushi, bishi shanti aro Ishwar la takat aro ashirwad pai. Etu pra church pra ami khan ke second precept dia tu ek sal te hole dusra ki ki alag hobi nohobi, hole bi confession tu jabo lage to. Hoi, jabole parile mahina mahina te, jabole parise koile kitia ami khan pap kuribo, etu time te jai kena confession pra kuri loi. Hole bi na para khan hole bi alag jaga te ase koile bi ek sal te ek bar tu confession jabo lage. Koto ami khan laga precept, ami khan laga guidelines church pra ami khan ke janai dia ase koi kena etu tu janibo lage. Etu cholaise koile ami khan laga spiritual life, ami khan laga vishwas tu aro dangor aro pukhibole, age jabole sundur hobo. Aro number 30 ki ase koile, you shall humbly receive the Creator in Holy Communion at least during the Easter season. Mane, itu to receive Holy Communion during the Paschal time, Easter season, tohle hoi, aro ami khan alag alag jaga te jai, kishim kishim kam kore, kitiaba tu koshish korile bi napari jai. Hoile bi Easter time tu hole, ji hoile bi koshish kuri kena, shuru kuri kena, itu Easter time tu hole Holy Communion itu receive kuribole karne church ami khan ke janai dia tu kile ase koile, itu hi ami khan laga thanksgiving, itu hi ami khan laga spiritual life nourishment diye. Itu pra, itu na chole ase koile ami khan Christian na hua nishina. Itu receive na kure koile ami khan la spiritual life tu bishi biya, bishi alag hoi jai. Itu pra itu hi koshish kuri kena, at least dusra time te na parise koile bi, dusra time te bi kuribo lage. Hoile bi na parise koile bi Easter time te hole, ji hoile bi itu Holy Communion receive kuri kena, itu loi kena ami khan laga vishwas, ami khan laga spiritual life te takat pabole karne, ami khan spiritual life te aro enrichment of our spiritual life itu hobole karne ekbar hosa para bi itu Easter time tu hole Holy Communion receive kuribo lage koi kena ami khan ke third precept te itu bujai dia tu kite bi hoi, itu mistake pra hoi, ekbar sal te ekbar communion khaise koile hoi jabo, sal te ekbar confession kurile hoi jabo, itu nohoi dei, itu nohoi, sathi sathini khan. Itu tu hole hudai para tak bishi bar kuribo lage, kiman tak paribo kuribo lage. Hoile na parise koile bi itu khan tu na choribo lage, itu khan tu na rukhibo lage, ahi jabo lage koa tu itu ami khan laga church precept pra koi ase. Itu pra itu khan jani kena, morom kuri kena itu khan chola shuru hoise koile ami khan laga vishwas tu aro bishi bhal, bishi takat hoi jabo kena ami khan janibo lage koi kena ami khan ke itu janai dia ase. Aro aji karne itu ses kuribo. Aro yate pra aro alag topic moi next video te dusra precepts khan ki ki ase itu khata khata kuri kena apni khan ke discussion kuribo. Itu pra aji karne tu Ishwar laga takat, Ishwar laga shanti aro khushi apni khan lagate, apni khan la majot te thakibi. Aro apni khan ami ke hunia karne bishi thanks, bishi dhanyabad. God bless you.